náttúrunni til þín. Gott CBD einfaldlega betra. Herðu, Steinar Fjellstedt, velkomin í Þvotthúsið. Velkomin. Þarna, sko, jammari, skeitari, graf, rap, hip-hop. Mér langaði að gera þetta aðeins meira homey. Shit, sónu minn hvað, er þetta í vídeo líka? Nei, ég ekkert að fara að reykja úr þessu, sko. Nei, ok. Rólegur, þetta bara, þú veist, Ég var nefnilega viðtal vissu þú verður að koma. Já, maður, ok. Þú vissu þú verður að koma. Mér langaði bara Þetta er hafðu þetta bara hjá þér. Ég þekki þetta allt, sko. Hérna, það er ennþá skaf. Er þetta rektor eða? Já. Það er ennþá skaf í þessu. Þetta er síðan fyrir 2000. Æ, ég teki þetta með mér. Þú getur settið þannig við hliðina á álfunum, hafðu þetta bara hana. Ég er ekki að gefa Það veit ég hvað ég er að fara að gera í kvöld. Og svo, þetta er fyrst. Skotgat á þessu? Já, það er skotgat, jú. Ég er bara að keipa þetta allt. Ég ætlaði að fara með þetta í góða hirðinu daginn. Ég bara tímdi því ekki. Nei, maður, eiga þetta. Ég veit þetta er antík. Herru, og svo er fyrsta kaseta mín, gjör svo vel. Nei. Þú getur haft hana líka hana. Nei, læsist þú maður? Já, maður. Geðvikt. Yes. Þetta er nú bara svolítið eins og verið komin aftur inn í herbyggið sitt. Já, ég veit það. Ég vildi bara skapa góða stemningu. og svo þarna erum við ekki með kombucha í kvöld, við erum með Dr. Pepper. Það er mjög gott. Ég elska Dr. Pepper. Herru, já. Þetta er næs maður, ég átti nú svona, sko. Þetta er geggjað old school, sko. Ég veit það. Er það ekki með olbólívar? Nei, það var fyrir kellingar, sko. Það var fyrir kellingar. Það var ekki með olbólívar. Þetta var þegar þú varst á römbun, sko. Já. Akkurat. Ólislífun. Já. Herru, hvað segirðu? Hvernig ertu? Ég er bara drulli góður, sko, eða þannig. Er það ekki? Ég er svona la. Já. Ég heyri, já, þú lendir í ykkur slisi. Sko. Já. Að skeita? Nei, reyndar ekki. En já að segja auðvitað bara já að því að hitti fárulegt, sko. Varst í bónus eða eitthvað? Já, eiginlega, sko. Því ristilspeglun. Sko, já, nei, þetta var bara fárulegt, sko. Ég var ég fór í sund, sko. Og svona ekki rak mig í, þetta slætaði svona hérna niður í löppinni svona meðfram einhverju. Þetta leit ekki rosalega vel út, sko. Þú veist, allur rispar í drasl. Þetta er ógeðslegt, sko. Ég er það ennþá, sko. Hvaða sundlu varst í? Ég nýbyrjar að geta labbað aðeins, sko. Shit, fórstu undir opnana í sundu til Reykjavík? Ég fann ekki fyrir þessu. Svo bara fer ég upp úr og ég bara svona lít svona, ok. Smá skráma og svona pikkulítið blóð. Þannig ég bara svona dustaði af. Þú veist, bara, þetta er ekki neitt, ok, fínt. Svo komum þetta eftir. Klæðum okkur svona. Svo bara daginn eftir, þá bara var ég allur fucking rauður og bara brjála myndast eitthvað sár og eitthvað gröftur og eitthvað ógeðslegt, sko. Sýking. svona stórt, sko. Ég er að segja það. Og ég bara eitthvað, fuck, þetta er eitthvað skrítið með þér. Ég bara, fuck it, hlýtur bara að vera sár og eitthvað, ok. Og síðan fer ég að sofa kvöldi bara, alltaf og svona komið smá verkur í það og svona, vaknaði daginn eftir. Það var þetta bara að byrja að koma hólur bara inn í löppina. Og ég bara steig í löppina og hrundi niður og ég hef ekki getað labbað síðan og það er svona 8-9 dagar síðan. Og þetta er fyrsti dagur sem ég næja svona eitthvað aðeins að stöðlast. Hvaða lög var það? Kópavogslaug. Ef þú værir í LA þá værir núna bara eitthvað að fá ég var $10 million. Ég veit það. Ég var að spáði þessu sem með mér, nei. Sem einhver svona fræg rappstjarna. Já, bara kærir Kópavogslaug. Það er alveg hægt, sko. Þetta er aðeins byrjað að tíðkast núna að fólk segja að kæra. Já, eða það? Já, ég var alveg stóð konu sem kærði krónuna, hún rann í gremmetinskælinum á bananahýði eitthvað svona álíka heimskulegt. Og hún vann það mál, sko, fekk einhverja bætur. Þetta snýr aðalega þetta snýr aðalega tryggingafélagum, sko. Það er hérna það er nógu pening, sko. En hvað segir Steini? Þannig að ég er að rúlla hérna fyrir þig. Já. CBD, hvað ætlum við að kalla þetta? Hömpu? Hampa. Já, þetta er weed without the anxiety. Við ætlum að fylla herbyggja á reik með við spilum. Ok, nice. Sko, eins og ég sagði, jammari, skeitari, graf, rap og hip-hop. Hún hlaðast í henni landsfrægu hljómsveit Kvarasi. Já. En hvað, svona, þú veist, fyrsta, sko, hvaðan kemur Steini? Því að, sko, við þekktumst þegar ég var bara 6 ára, sko. Bara way back, sko. Já, way back, sko, bara, en samt í skamman tíma. Já, þá. Í minningunni þá bara bjóstu hana götunni fyrir neðan Ljárskóga. Já. Í bara svona stuttan tíma, bjóstu í svona gráu húsi. Já. Og það var eins og þú væri einhvern veginn nýkominn frá Bandaríkjunum og það var eitthvað með að pabbiðin væri boxari eða eitthvað. Já, nice. Það allavega, þú sagðir mér það allavega. Sagði ég það? Já, pabbi boxari. Já, en hann er trommari. En hann er trommari? Já. Já, ok. En boxari, trommari, já, ég veit ekki. Hann er ekki að boxa eitthvað, skilur. En hvað varstu nýkominn frá útlöndum hana?
Já, þetta nú allt rétt sko. Ég nýfluttur heim frá útlöndum með fjölskyldunni, með mömmu, pappa og systir minni og systir mömmu átti þetta hús. Þau voru í Sviss í einhverja mánuði, þannig að þau lánuðu okkur húsið þarna í Hléskógum. Bara í stuttan tíma? Já, bara í mjög stuttan tíma. Já, þú varst einhvern veginn í mjög stuttan tíma? Mánuði sko. Vá, svont fríkaði ég skulle minna eftir því. Já, ég man eftir því. Já, ég veist. Sko. Já. En þú fórst næst ekki í Öldususkóla? Jú, ég var í Öldususkóla bara í einhverja 3-4 mánuði. Sko. Já, meinar. Og svo var mér kipt út og bara í annað hverfi. Og hvert fórstu? Þá fór ég á Kleppsveg í mjög skamman tíma líka. Okay. Var í Langholtsskóla í stuttan tíma og svo bara í Vesturbæinn. Okay. Þannig hvað ertu? Ég er Vesturbæingur. Okay. Ég titla mig sem Vesturbæing. En hvenær byrjar... Það var ég lengst. Já. En líka úti, sko. Byrjarðu þar að upplifa svona, þetta, færðu þar svona henni drifkraft, hvað var þetta svona street culture og allt þetta svona? Sko, allir það hafi ekki verið svona 10 ára. Já, þá voru fluttir í Vesturbæinn, sko. Já. Það var kannski ekki út af því, sko. Ég veit ekki hvað það kemur. Ég allir sé ekki... Ég stofnaði mína fyrstu hljómsveit eitthvað 9 ára. Já, maður sko hann hér? Já, maður. Hvað heit hún? Það segir eitthvað? Já. Alcoholic Brothers. Já, það? Átti það eftir að rætast? Það rættist allt saman. Okay. Það var geggjaband maður. Okay. Ég var að syngja og eitthvað svona búti beats og eitthvað. Síðan sko, byrjaði ég bara allt í henni. Ég var bara, baði pappa 2 plötuspillur og mixer og með pappa og eitthvað. Ég var komið það inn í herbyggi bara 11-12 ára. Og byrjaði að kaupa vínil og fullu. Þetta byrjaði samt svona mest allt bara með Public Enemy og NWA, sko. Manstu hvað var fyrsta platan sem getið? Nei. Ég man það nefnilega ekki, sko. En fyrsta plata sem ég man svona eftir að hafa átt, sko, pappi átti endalastu plötum. Okay. Og ég var að hlusta svolítið á það, sko. Og þú veist, pappi skýrði mig með, hann elskar Rolling Stones, sko. Og eignar strák. Bara hvað heitir hann? Stones, Steinar. Já, ok. Bara ekki máli, bara útrækt, skilur bara ekki kjaftaði. Og ég er svona alveg upp á því, sko, rock and rolli, sko. En hlustaði vola lítið á rock and roll, sko. En alltaf þetta kom ekki bara úr loftinu eitthvað með einn. Þú veist, það var enginn eitthvað í kringum mig sem var að hlusta á þetta. Nei, en var þetta ekki, þú fættu hvað, 76? Já. Var þetta ekki svolítið svona stemningin á þessum tíma? Já. Og veist, hiphopið var að koma svona, hvað, í kringum svona 88-90 kannski? Svona einhverju viti. Já. Og veist, og skate, þú var svona Hasa Basar á skólaverðstíknum, Pingu lítið búla. Já, það var kirkjan, sko. Já, og þetta var bara það fyrsta, veist, það voru kannski bara 20 manns á hjólabrettum á þessum tíma, sko. Einmitt. Svo liði ykkur ára og þá komu undirgöngin og eitthvað svona. Já, með Akka. Já. Goldie maður og... Já, mitt. Fleiri, já. Robbie Chronic og það var allt eitthvað bara, hvað er gangið maður. Já. En það voru nokkur ár hérna á milli, sko. Já. Og það sem þetta var bara eitthvað algjör jaðar, sko. En þú, það var, eins og ég man eftir, þá kannstu hlusta bara eitthvað á Metallica og Slayer og Anthrax. Einmitt. Eða þú fóst, eins og ég segi, fyrsta kassetta sem ég keypti, það var Beastie Boys. Einmitt. Og þetta var svona svolítið, þetta fór svolítið með þetta til mín, þetta voru svona hvítir og þetta var punk og hiphop sem bara eitthvað alveg nýtt, sko, bara má þetta. Akkurat. Og hann að svo þetta kom, og fyrsti geisladiskurinn sem ég keypti, það var þetta Eazy-E, sko. Já. Hann að Eazy Does It, sko, það var farið með mann alveg í hináttina, á hann að West Coast, sko. Já, einmitt. Þetta var náttúrulega, já, sko, ég hlustaði mikið á Public Enemy og Ice-T. Já. Og þetta dæmi og auðvitað Beastie Boys. Þú veist, þessar plötur náttúrulega alveg í döðlum, sko. En síðan var svona breaking point fyrir mig, ég man ennþá eftir þessu í dag, sko, þegar Check Your Head með Beastie Boys kom út. Það breytti bara öllu. Bara tónlistalega séð, tískulega séð, hugsunarhætti, bara tónlist, að breytti bara öllu. Heiminu fór á hliðina. Þetta er örugglega eins og þegar fyrsta Beatla-platan kom út, sko. Basically. Þú veist, í alvöru. Þessi plata var geggjuð, Check Your Head var ennþá geggjuð. Okay. Hvað ára þetta? Þetta var 92 örugglega. Já. En þá var ég búinn að hlusta mikið, þú veist, ég var líka hlusta mikið á danstólist, ég var hlusta mikið á náttúrulega old school hardcore
og ég var að hlusta, þú veist, á allt það Dominator, Mickey Finn eitthvað, alls konar drasl og var svona svolítið mikið þar og ennþá, ég var alltaf að blanda saman danstónlist svona danstónlist, þú veist, elektró einhverju, í bland við rap, þetta eina sem þessar 2 stefnur bara það eina sem ég hlusta á en ég alls ekki lokaði fyrir neini, ég hlusta á allt En óvægt að segja allavega svona fyrir Kvarasi því ég hef alltaf einhvern veginn verið með svona hálfgerður samnefnari fyrir Kvarasi og Beastie Boys það er svona íslensk útgáfa af Beastie Boys var Kvarasi, voru þið svona undir áhrifum af Beastie Boys eða? Já, sko maður sér það í Switchdance-vídeóinu þá þið miklu áhrifum Já, einmitt, sko það var aldrei ætlunin og aldrei skipulagt og aldrei, við hlustum á Beastie Boys en við hlustum alveg mikið á eitthvað annað og það var aldrei eitthvað svona, þú veist, gerum eins og Beastie Boys hlustum á Beastie Boys og gerum eins og þetta eða eitthvað, það var aldrei planið og þú veist, það æxlaðist í rauninni þannig að Hössi kom inn svo æxlaðist að þannig að Ómar kom inn, þá voru 3 rapparar og prodúser og trómuleikari og eitthvað, þannig að þetta gerðist eiginlega smá óvart og fór alltaf svona smá í taugunar á okkur að vera að bera okkur við Beastie Boys en ég tók það alltaf sem ró sko þú veist, mér finnst það geggjað bara ok, geðveikt. Hvenær byrjaði þetta ferðalag? Kvarasi ferðalagi? Fyrsta platan kemur 96? 96, já, haustið 96 og þá sko kem ég heim frá Bandaríkjunum bý út í Phoenix og alltaf búin að vera þar í eitthvað 2 ári eitthvað án þess að koma heim sko og var mikið að semja texta ég var búin að búi til fullt af tónlist áður ég hafði hljómsveit sem ég heit Plan B voru með 1 lag á Ice Rave 1 lag fyrir annar subskífu og vorum að spila á svona reifum sko og svona ólöglegum warehouse reifum sko Þau voru nokkur alveg geðveikt það er unnus að og já, þannig að þetta var bara þú veist, þá var ég búin að gera fullt tónlist þú veist, annarkvort hip-hop takta og alls konar en já, hún kemur út hana haustið 96 fyrsta platan það var langur svona, ég kem heim frá Bandaríkjunum og ætla bara að stoppa í 2-3 mánuði Var þetta til þarna? Þessi tónlist? Já Nei, hún var ekki til Hver var fyrst íslenski rappar, veist það? Einhver gæi, ég veit ekki sem einhver ljóðari sko Steinn Steinar Já, eða þú veist, alltaf sé ekki bara hérna Einarörn eða eitthvað Já Þú veist, Sigurmónu hann var basically bara eitthvað að rappa sko. En Bubbi Bubbi á geðveikt lag reyndar Já, það Já, maður Hann á rosalegt lag og það er sko bara brjálað pródússtaf en það ég held að hafa ekki komið út sko en það er til samt á YouTube eða eitthvað og þetta er bara gangster shit þetta er bara eins og Móri sko. Það er geggjað Við þurfum að tjekka því Já. En já, þannig ég kem heim þarna ég ætla að vera í 2-3 mánuði kynnist sem sagt fyrir að vinna í skateparki kynnist Sölva við fyrir að partíja saman og fyrir að tala um hvað íslensk tónlist er umulig og við þurfum að gera eitthvað í þessu og þá er hann búinn að gera fullt af töktum og ég er búinn að gera fullt af textum og förum út í skúr til hans á Greinimel og þar er Switchdance búið til bara mjög fljótt sko og svo fleiri lög kjölfari gefum út þessa smáskifu og veldi enginn gefið út löpum milli allra útgefenda og hlóu allra að ykkur og svo íslensk rap mun aldrei seljast og við bara tókum eitthvað lán fyrir þessu og leitum pressa diskana í Austuríki 1000 stykki, nei 500 stykki held ég Ok, það er svona ansi bjartsýnt Já, ansi bjartsýnt þá sko, algjörlega en þess síðan fórum við með þetta í eitthvað nokkur plötubúra, vildi enginn selja þetta sko bara íslenskt að þetta mun aldrei seljast en síðan kemur hérna gæi og segir bara, herri, ég skal koma svo að bara í öllum plötubúm og þetta er besta bara sem ég hef heyrt Hver var það? Stefán Ingólfsson Stefán Ingólfs sem var umboðsmaðurinn okkar í mörg ár og við menn, það var bara sem sólunleikum setna erum við bara mest selda platan á Íslandi og við erum bara eitthvað orðin stærsta hljómsveit á Íslandi Vel gert, 20 Já, 1920 Já, 20 Já. En ég meina það sem þið voruð að búa til þetta var greinilega eitthvað sem að eitthvað fannst, sem bara vantaði inn á markaðin Já, klálega þú veist, ekki spurning Það var bara kreifing fyrir þetta Já, þetta var líka hart og þú veist, það var partí, þetta var stuð og fólk var bara ógeðslega til í þetta Já, á vöndun Já, það var bara vöndun Hvaðan kom eggið á coverinu? Þetta er mjög skýr æsku minning það er eggið, ég skilur það Sko, hann Reynir
nei, hver anskot hann Reynir, hann veit ekki hvað það er, hann sem stofnaði CCP EVE Online og allt það. Já, ég veit hvað það er, ég er bara að reyna að koma andlitinu fyrir mig. Hann stofnaði sem sagt CCP og bjóð til EVE Online. Hann góðu vinur hans Sölva, en við vorum í stúdíó og hann var í herbygginu við hliðina. Það bara eina litla tölvu og alltaf að búið til eitthvað svona flugvélar, eitthvað sprengja, game eitthvað og ég var alltaf eitthvað að kíkja á hann og ég hefði, hvað ertu að gera með það? Það sagði að ég er að gera tölvuleik. Hann var þarna bara 24/7, bara í marga mánuði og ég var bara, já, ok. Þetta svona tölvu í geiminum, skilur í rauntíma, þetta verið fucking geðveikt. Já, ok. Svo bara 2 árum seinna hann kom með einhverju hjút skrifstofu, fer ég að kíkja á hann, við gerum einhverju tónlist fyrir þetta, sko. Kíkja á hann, og þá var hann með fiskabúr, fullt af vatni, hann með kameru undir, og hann var að skella bleki onni og taka það upp, og svo litar hann það í tölvunni, þannig það var sprengjan í geiminum, sko. Og þá var ég bara, hann kom svo til langt með þetta, maður. Og svo bara kom þessi leikur út, skilur, og allt sturla. Hann gerði fyrstu 2 coverin, Eggjaskerran og Eggið. Já, ok, bara legend í bransanum í dag. Já, en sko, mér var svo skýt sama, ég veit ekkert hvaðan þetta kemur. Nei. Það er ekkert að spáði. Algjörlega, það er ekki þetta, ok. En er ekki mikið... Já, ég feiki þessu það. Já, alveg bara góð næst, maður. Ég tekir það líka. Það er svo mikið fegur í því þegar eitthvað svona orginal gerist. Skilur við? Já. Eitthvað svona alveg nýtt. Einmitt. Veist, og maður spyr sjálfan sig að því sko, veist, það var auðvitað vöndun eins og ég sagði en þið vissu ekki endilega að væri eitthvað vöndun í eitthvað ákveðu, vissu bara að var vöndun í eitthvað. Já, þú veist, þetta var bara svo pjúr. Þessi tími var svo grill sko. Þessi tími var bara á svo mikið að magna. Því þú þurftir einhvern veginn, það var svona einhvern veginn, allir fram að þessu höfðu passa bara í eitthvað svona ákveðin box. Einmitt. En þarna bara allt í einu bara fyrstu leyfið til að stíga úr þessu boxi og þá var ekki margir sem gerði það til að byrja með sko. Nei. Það þótti nú frekar eitthvað frekar skrítið frekar ekki cool sko. Já. Ég meina þegar ég var 15 ára í Hagaskóla og mætti á brettinu í skólan og baggy pants þá voru sko strákurinn að segja við mig sko sem ég þekkti alveg voru félagar og svona það var allir komin í einhverja leðujakka maður og Levi's 501 og svona mótuhjóla lakkskóa og hvað þeir voru að segja við mig ertu ekki orðinn gamall fyrir þetta maður nærinn aldrei í stelpum og bretti og eitthvað ég var samt alltaf með sætistu stelpunar þeir, þú veist, ég veit ekki þeir voru 15 ári, ég er ekki orðinn gamall fyrir að skeita sko þú veist, ég er bara barn sko þú veist þannig að nei þetta, en er bítið í þér þú veist, ég, sko félagi minn, hann sagði við mig tjónu daginn, hann sagði sko að reggae-takturinn væri taktur Guðs akkurat þú veist, það er eitthvað svona þú veist, þú hlustar á reggae gerist eitthvað maður fyrir eitthvað ákveðið grúf nei ég fyrir í massa grúf sko þannig að þú veist, er hiphopið bara í hverju frumu þú veist, það geta verið eitthvað annað já, ég myndi segja það ég sko, það er allt bara það er taktur í mér og það er tónlist og svona ég hef rosalega mikið þörf fyrir að bara vera kreatív, gera eitthvað kreatív á hverjum einustu degi sko. Ég ef ég er ekki búin að ég hef alltaf verið svona að fara lítill teiknaðar og sem mikið byrja að gera tónlist ungur skeitaði sem er náttúrulega bara listform út af fyrir sig þannig að já, ég veist ef ég heyri takt þá verð ég að tróma með puttunum en ef ég heyri ekki takt þá er ég samt að búa til takt með puttunum eða þú veist, eitthvað staðar eða í hausnum þú veist, ég er alltaf að búa til texta í hausnum eða þú veist, ef ég er að bíða eitthvað staðar eða eitthvað þá bara dett ég í það sko Er þetta sama grúf og höfðu þú átt að skeita? Klárlega eða ekki? Jú, þetta helst allt í hendur já. Og skeitið sko hjálpaði mér bara rosalega mikið þú veist, hjólabretti er sko magna dæmi sko því að þú veist, nú er ég hjólabretti félag Reykjavíkur og við erum með sko fullt af námskeiðum og æfingum og skatepark og leiði og sko, maður átti að segja ekki á því þá sko en hjólabretti hjálpaði mér gríðarlega mikið sem ég náttúrulega, þú veist, þú þarft að á hjólabretti þarftu 100% að standa á einu spýtum það er enginn að fara að hjálpa þér að bomba kickflipnum við 8 tröppur, þú þarft að gera það sjálfur og síðan er þetta líka sko að þú dettur 1000 sinnum áður og lendir kannski eitthvað eitt trikk en þetta kennir líka þrautsegi og ekki gefast upp og standa upp aftur og þetta er náttúrulega nákvæmlega það sem þú þarf bara að hafa út í lífið skilju að þú mynd þetta niður 100 sinnum það mun ykkur fokka í þér og þú það mistekst
hvað sem og þú stendur ekki upp, þá nærðu aldrei neinu og það sama með þetta trikk. Og eina takmörkunin, það óttinn sko. Akkurat, það nefnilega óttinn skilur, að við að standa upp og feila. Þannig að þú veist, hjólabretti kenniði það að standa upp, þú munt feila aftur, en svo þú nærði þá það fucking geðveikt. Og það á bara við allt. Þú veist, ef þú gerir eitthvað stofnum fyrirtæki eða þú veist, gerir eitthvað skilur, það kannski 3 fyrirtæki gangi ekki upp eða hugmyndin var ekki nógu verið útfarið eða eitthvað, en svo kemur eitthvað sem skilur virkar, það er bara svo fucking nice. Þannig að En eftir frumraunina, hvernig cirka tímalínan þangað til þið endið í bara til dæmis Japan og sökinu og skemmtilegheitunum og alls konar? Sko það alltaf fulluð því selji 500 eintök og svo sem verða 6.000 eintök, það ekki rétt eitthvað cirka þannig? Af fyrstu plötunni, ekki? Já, ekkið. Jú, nei, var eitthvað meira. Eða meira, allavega. Ég held að 8-9. Fengu ykkur pening á milli, náðu einhverju? Nei. Það ekki séns maður, við fengum bara pening fyrir að selja dóp, sko. Ok, það ágætt. Ekki fyrir plötusölu. Hvað með þau, voru það að selja dóp? Þið ætlaði að viki tengslanetti, þið eru cool dópsala núna. Já. Sko, þetta nei, við fann enga plötusölu, engan pening fyrir að selja plötur, sko. Jú. Það kom að því, þú veist, ég meina skrifuðu ekki upp á okkar samninga? Hér á Íslandi? Þið skrifuðu upp á samninga við Sony, það ekki? Það setna í... Þá fengum við pening. Já. Það hvað, 2000, ekki 2000 og... Við skrifum þetta samning 2000. Já, Sony og Columbia. Sony sko fyrst við fyrirtæki sem heitir Time Bomb Recordings, sem svona, hvað maður að segja, svona lítið fyrirtæki sem Columbia á. Gott það. Já, það fucking gæg. Ha, nice. Já, fyrir ekki það. Sér ekki neitt. Já, þú veist, já. Og fuck yeah. Svo svít. Hvar var ég? Samningarnir. Já, einmitt. Sko 96 platan út, en við vorum svo fúlir sko með að enginn vildi gefa fyrstu plötun út sko. Svitstens smáskifuna, þeir eru löpum með allar sem hann aldrei seljast. Svo bara nokkur mánuðum seinna við bara söluhæstir á Íslandi og þú veist, vinsælistir og eitthvað. Þá byrjuðum plötufyrirtækin að koma til okkar og bjóða okkur, þú veist, bara gull okkur einu skó og því að fá þetta og geggja að díla og við bara fórum með öllum út að borða, pöntum alltaf dýrasta og duttum í það og pöntum dýrastu kampaðin og allt saman og svo þau bara fokkaðir og við gáum út sem stóru plötuna sjálfur út líka og kostuði hana sjálfur? Já. Stóru, það Genesis? Nei, það fyrst ekki sko. Já, hann út sjálfur og líka Genesis. En síðan var Japis komin inn í þetta en sem gáðu út Genesis en þú veist, við seldum eitthvað fullt af plötum á þessum tíma sko. Jú, það einhverju peningar en með aðal peningur komin alltaf inn fyrir spilamennsku og hann var að spila 4-5 sinnum í viku til þess að milli þess að gefa út Svitstens og gefa út Eggið þá voru við sko að spila 4-5 sinnum í viku og taka upp plötuna á Íslandi? Já, á Íslandi í stúdíó sem heitir Nýjasta Teknovísindi sem á Bræðurbakasti í kjallarunum hjá Jón Jónasinni heitinn, tónskáldi og þannig við vorum alltaf að spila fórum síðan beint bara kannski vorum að spila bara á, þú veist eitthvað starf, Akranesi eða Ísafjörði eitthvað og komum bara síðan aftur beint í stúdíó taka upp kannski í sko 18 klukkutíma upp á flugvöll aftur þannig að mann krassa aðeins í stúdíónu. Hvernig var fólki út á landi að taka þessu? Mjög vel. Nefn að strákarnir vill allir lemja okkur að því að vorum að stela stelpunum sko. Já, ég veit. Lenduð þið að vera landistundum? Nei, aldrei. En Keflavík, var það ekki erfið staður að heimsækja? Nei, frændi minn á Keflavík. Ok. Það er gammallega ég sko, það var enginn að messa við okkur. Okay. en í Bandaríkjunum, þá skrifum við undir henni samning. Já. Eða 2, réttur að segja. Já, við skrifum undir sko fyrst við fyrirtæki sem heitir Time Bomb Recording sem svona lítið útibú frá Columbia og sem svona fyrsta skrefið að síðan pikkar Columbia þeir kannski sæna 10 bönd, 20 bönd og sjá hvernig það virkar. Það er bara eitt af því sem fer kannski yfir á alvöru samning. Þannig að þetta er alveg þetta er bara, þeir gera það sko. Og þannig virkar það bara. Við vorum pikkaður upp og fáum samning frá Columbia og vorum alveg heilengja mótan að okkur. Þú veist, við fengum sko betri samning á þessum tíma heldur en Beyoncé sko.
sem var líka á Columbia. Við fengum allt artistic freedom sem við vildum og áttum masterina og þannig fengum bara allt sem við vildum sem var bara geðveikt. Fengum sko 5 plötu samning og bara geggjaði díl og fullt af pening svona fyrirfram skilur og svo fórum við alltaf bara huge túra með öllum stærstu hljómsveitum í heimi og en já, síðan vorum við þarna hjá Columbia og síðan Sony. En sko 5 plötur samning, það kom aldrei 5 plötur út. Nei, höfst ég hætti. Þá rifti við samningum. Af hvað hætti hann? Hann bara fíl út í Sölva. Út í? Sölva. Já. Var ekki að leysa það? Og það er eitthvað konumál? Það er ekki svo gott sko. Nei, þetta var stundum skilur þegar menn eru búin að vera saman 24/7 sko í kannski 6 ár. Þá erum við síðan, og búin að, svo fyrir við að túra heiminn að fullu, svo fleiri ár og eitthvað svona. Þetta er ekkert fyrir alla. Það er ekkert allir sem höndla þetta. Það voru ekki miklu hagsmunir í húi? Jú, heldur betur maður. Hefði ekki verið hægt að replacea hann? Það er náttúrulega Tiny kominn sko og þá svona Tiny er náttúrulega geggjaður gæi og rappari og allt það sem var að virka mjög flott sko. Síðan var komin svona smá leið í mannskapin þegar við vorum að taka upp hérna Gorilla Disco sem er seinasta platan og ég tók þátt í henni í byrjun og svo var ég bara svona búin að missa allan áhuga og hætti að mæta í stúdíu. En hvað gerist þegar þið eru með samning upp á 5 plötur og þið takið ekki upp 5 plötur? Er þá samningnum bara rift? Bara rift sko, í rauninni. Og er það allt í lagi? Nei, þú veist. Jú, er það ekki tómt vesen? Já, það er tómt vesen sko, en við vorum ótrúlega gott management og gott kontakt við plötufyrirtækið og managementið sem við vorum að hjá, skilur við var lítið en stórt, skilur við með stóra artista, vorum með Red Hot Chili Peppers og Rage Against the Machine og okkur og eitthvað, þú veist, svona bendur þessum geira sko. Þannig að þetta var ekkert rosalegt vesen fyrir okkur. Af því að tengingarna voru mjög góðar og voru líka búin að vera mjög lengi, ja, þú veist, lengi með að við kannski vorum búin að vera kannski 2 ár að við fluttum út árið 2000 og platan kemur út 2002 sko rétt bara að henni senkaði út af náttúrulega tvíburaturnum líka og allir því sko, við vorum í New York bara viku fyrir tvíburaturnum dæmið sko, fórum síðan út bara viku eftir. Hvernig var það? Það var spes sko. Ég þekki? Skrítið, já, frekar skrítið sko, við byggum á Manhattan, vorum með stúdíó og æfingarhúsni og allt þetta og áttum fullt af peninga, fengum bara síðan alltaf dagpeninga líka. Þannig að það var mjög skemmtilegt sko. En ég meina, var ástandið ekki bara lamað? Jú, það var lamað sko. Síðan samt sem áður þá hélt allt sín vana gang skilju. Bara við fórum á hjútstúra maður og hérna. En hvað þegar, en sko, svo þegar að ósætti kemur upp og þið bara hættið samningi rift, fólk fyrir bara eitthvað í sikkur áttir. Svolítið. Fyrir þá ekki allt í eitthvað rugl? Jú. Er það ekki? Jú, þá fyrir, sko, eða þú veist. Fyrir maður þá ekki bara eitthvað heima að drekka? Ég er bara nákvæmlega sem ég gerði, sko. Já, það ekki? Jú, ég bara fór Ég hef gert það? Já, ég bara gerði það. Og þú veist, þetta var líka, sko, þetta er rosalega skrítið að vera í kannski 10 ár á bara blúsendisiglingu og það er alltaf nóg eitthvað, það er alltaf brjálað að gera á hverjum einasta degi. Varst það að sjúga kókó og eitthvað svona rugl? Já, alls konar. Jesus. Og Djúsvesen. Algjört vesen. Það var lungaður hljómsveitin hætti. En hérna þannig að, já, þú veist, svo er náttúrulega bara gert allt fyrir þig. Þú veist, ég þarf ekki að gera neitt nema bara verið góðu standi að búa til tónlist og spila tónlist. Þannig að þú veist, það er hérna management sem bara er með alla passana og sæna okkur inn á flugvelli og bla bla bla. Einu sem við þurfum að gera á flugvelli með bara að mæta vélöpum í gegn, að búa og bóka okkur, búa allar græjur og allt komið inn. Svo bara, þú veist, morgunin er ég bara vakin á hóteli og bara umbúrsmaðurinn er bara ekki, þú veist að fara, það pekar bíllið þig uppi núna eftir hálftíma, þú veist að fara í viðtali hérna, og svo er matur, þú fyrir út að borða með þessu liði, svo er soundcheck og svo er 4 tímar þá þú spilar, millir þessi 4 tíma ferði í myndatöku og svo er eitthvað bla bla og bara ég kem með mat, skiljum borða og svo bara er hérna gig, chillum klukkutíma eftir, upp í rútu, let's go. Ok, þú veist bara uppskrift á góðan degi. Já, og maður þurfti ekki að hugsa neitt, skilju, og svo bara, herri, hérna 500 eða
$250 fyrir daginn en ég þurfti ekki að borga eignin, ég átti samt fullt af pening og ég þurfti ekki að borga eignin eitt að því ég fæk allt frýtt skilur, mat og hérna föt og spons og hvað sem þú veist, ég veit ekki hvað ég hef skilið mikið eftir að kúli fötum og hótelum út öll Bandaríkjum bara því ég gæti ekki verið með þetta, ég var alltaf mikið og þannig að, já, síðan bara allt einu þau eru búin að vera í þessu bara í mörg ár skilur, búin að spila fyrir kannski bara 60.000 manns og bara túr út allt og þú veist, tilnað með einhverjum stjörnum baksviðs og bara alls konar yfir í bara, bóm ekkert, á bara 1 sekundu Varstu ekki gramur eða? Nei, ég var ekkert gramur Varstu bara í sófanum hjá mömmu eða eitthvað? Nei, ég sko, ég keypti mér einhverja íbúðinu í Íslandi og einhver bíl og alls svona allt skoði bíla og svona síðan alltaf, ég hafði ekkert með þetta að gera því ég var aldrei á Íslandi þannig ég seldi þetta allt þegar ég var úti, seldi allt og en ég kláraði allan peningi minn bara mjög fljótlega eftir að hvar ég hætti sko og bara í tómt rugl sko Það tala eitthvað miklar upphæðir, háar? Nei, ekki þannig, ég var búin að eyða svolítið rugl maður þú veist, og maður fekk líka þú veist, það voru öðruvísi tímar þarna var ég ekkert að spá í því hvað ég ætla að gera í framtíðinni Nei, það einmitt það sem ég var að spá í ég var ekkert að spá í, þú veist, já, allir eignast börn og hérna verið með fjölskyldu, ég þarf nú að fara að kaupa mér íbúð eða hús, það var ekkert svona En voruð ekkert eitthvað að reyna eitthvað svona sóló ferðir? Það er ekki duð að fara til Japan og fara bara sóló Veistu hvað, ég hefði getað gert það þess að við vorum alveg við vorum hjúts í Bandaríkjunum og sérstaklega þá kannski í stórborgunum og í Japan og allt þetta og mér bauðst það alveg en ég veit það ekki ég veit ekki af hverju ég gerði það ekki En þið fóruð í alveg bara svona margar mismunandi áttir Já, í rauninni sko Það voru sjúklega ólíkar áttir Mjög ólíkar Sjálfi fórum náttúrulega bara í hagfræði eitthvað staðar í Stokkólmi eða eitthvað kláraði það og fór svona í svona eitthvað peninga að gera sko Hössi fór og lærði íslensku og svo heimspeki og Ómar fór í grafíska hönnun og ég bara fór að skeita og chilla og drekka sko þú veist, bara back to the roots og mér fannst það rosa fínt sko þú veist, maður fannst það fínt svona til að byrja með sko síðan alltaf bara, þú veist, missið maður tök á því Hverju mistur þú tök á? Hvenær? Hverju mistur þú tök á? Drykkjunni þú veist, ég var bara fann að drekka hverjum degi sko og ég gerði það nú, þú veist, maður byrjaði náttúrulega að snemma bara í, þú veist, langt fyrir hvar ég var maður náttúrulega búin að jamma mikið sko San Miguel í brevpóka og eitthvað svolítið Já, bara allir pakkin OE, Old English Colt 45, það var úti sko en já, þannig maður var að byrjaður sko síðan vorum við náttúrulega snar geðveikir hérna í Hvarars í fyrstu árin þú veist að fara á land og eitthvað svona rugl sko vorum alveg bara hellaðir en síðan þegar við fengum þennan stóra plötusamning og við vorum fluttir út og bara brjálaður samningur og peningar og túrar og allt saman við meðvitaðir settum snið vorum allir jafn miklu rugli vorum alltaf saman alltaf bara í tómu fokki sko og þú veist alveg bara sögunar skilur bara upp á sviði bara out of it til dæmis og eitthvað svona rugl sko og þá tókum við meðvitað ákvörðun og við ætlum ekki að hafa okkur eins og fávitar þetta er tæki fyrir bara once in a lifetime Þið strömmið okkur eitthvað upp Já, þannig við ákvörðum bara að við ætlum ekki að við ætlum að tóna þetta niður allavega 50% Tókst það? Já, við leyfðum okkur 50% en sem fór oft upp í 150 þú veist það er alltaf einstöku sinnum en já, við náðum alveg að vera frekar cool á því sko og skiljum alltaf alveg geggjuðu sjóum og vorum að vanda okkur sko En hvernig krassaði þú svo? Ég bara þú veist, var bara alltaf eitthvað að djúsa sko þú veist og þú krassaðir eftir að Hvarars ég hættir og Já, þá fór ég alveg sko bara á borðinu sko þá var ég líka bara þú veist fyrst var þetta náttúrulega alveg bara fínt sko og hérna síðan náttúrulega hætti þetta bara að vera fínt þegar maður farin að drekka okkur með þess að degi sko og líka kannski maður bara komið leið veist, þetta var ekki neitt skilur þetta var ekki að gerast ég hugsaði líka með mér sko á þessu tímabili hitti ég konuna mína
Þegar þú varst að drekka? Já, ég var hellaður sko. Og kynnist henni sko og hún að segja mér þetta bara eftir á sko. Man ekki að segja eftir. Þetta er konan svo ennþá giftur í dag? Já. Við erum við 3 börn og allt. Og við erum ennþá saman sko. Og hún segir við mig að ég var alltaf að bjóða henni bara, skilja, ef ekki kíkja bara í kaffi og hérna hittast í kaffi og svona. Og það bara eitthvað 3 á þriðjudegi. Hún bara, jú, ég til ég. Við hittast í kaffi, nema ég fann bara bjór, skilja, hún fannst í kaffi. Og ég drakk kannski 5 bjóra meðan hún bara með kaffibolla og hún bara þá, og ég meðfannst ekki það. Hún var samt skotinir? Já. Hvernig það hægt? Ég veit það ekki. Og mér finnst þetta bara óskup eðlilegt, ég er bara ekkert spáði. Bara ekki máli. Og þá var hún bara byrju, þetta er ekki eðlilegt sko. Og svo bara daginn eftir við fá okkur að borða og eitthvað, já, það er bara heil hvítvin og skot og bara á miðvikudegi kl. 5 eða eitthvað. Og hún bara, þessi gæi er alkoholist. Ég held að hann hafi spurt með eitthvað tíma, hvað mennur, nei. Setti hún þeir úrslit á kosti? Já, hún gerði það. Okay. Og já, hún kerði mig einu svona upp í sveit og skildi mig eftir í marga daga, sko bara eyðibíli. Verður bara hér, fáið til. Bara bundið við staur. Já, sko við leigðum þetta hús og við vorum með risa hús á leigu, vorum samt flutt þaðan í bæinn, vorum bara saman í ári eða eitthvað. Hún bara kom og ógeða mig sko. Hún kerði mig bara þangað og sagði bara eftir bara hérna. Ég var búin að vera, ég var þannig eitthvað sko 5-6 daga bara, ég gæti ekki labba neitt sko. En hún lítur á að sé samt eitthvað í þér? Já, hún sá bara, þú veist, hún sá náttúrulega framtíðar faðir barna sinna. Þú bara eitthvað ég var svona svo garbage pill kid, þú veist, það var ógeðslegt. Hún sagði bara við mig, hún sagði bara, þú veist, annarkvort hættur að drekka eða þetta er bara ekki að ganga. En hún þurfti að segja það alveg svona 10 sinnum sko. Ég bara, já, ok, svo bara kortir í sefna bara En var það eitthvað sem að gerði útslæðið í svona, þú veist? Já, ég náttúrulega fekk líka bara ógeð. Fannstu það bara? Já, ég fann það. Og ég maður með þessum mómentið, sko. Ég hugsaði með mér, ég var að, ég heldur að hún var eitthvað búin að sparka mér út, sko. Já. Og mér var alveg sama það, þannig séð. En bara því að maður var svo sósaður eitthvað með henn. Samt ekki sama, það var svona að reyna að vera sama. Ég ætlaði að fara út að borða með strákunum, sko, einhverju félögum og eitthvað og bara fá mér bjór og eitthvað og opna annan og eitthvað og svona stemming sko, eitthvað meginn. Svo hugsaði ég með mér, wow, heyrðu, ok, ég veist að fara þarna, hitta alla og svaka fínt og fá mér að borða og svo verið ég hellaður. Og svo kem ég heim einhvern tímann í nótt og vakna á morgun bara ógeðslega þunnur og veist, þá þarf maður bara að gera þetta aftur eða bara vera ógeðslega þunnur og það er glatað. Veistu hvað, ég nenni þess ekki. Og þá var ég bara annarkvort, ok, þetta er bara mómentið þar sem annarkvort held ég áfram eða ég fer og gera eitthvað að viti við lífið mitt. Og já, þannig ég hef ekki drukkið síðan sko. Þetta er sama og Snorri Ásmund sagði daginn, varstu þið? Jú, hvernig var þetta? Þetta var 2011. Og ekki drukkið síðan? Nei. Þú er bara fullur í 7-8 ár? Var ég? Já, hvernig hætti Kvarasi? Er það ekki 2004-05? 2000, jú. Já, búin að fullur í 20 ár, en svona eftir post Kvarasi fullur í? Einmitt, já. Jesus, maður. Þannig þá sagði ég bara þetta gengur ekki lengur. En af hverju heldur að af hverju drekkur þið? Drakk ég? Já, af hverju drakkstu? Af hverju gerir maður það? Sko, það er náttúrulega margar örugglega. Og af hverju og hvernig getur þú sleppt í dag? Ég veit ekki. Sko, ég held ég hafi bara aldrei verið. Skilurðu? Já, ég held ég hafi aldrei verið eitthvað fyrir áfengi, sko. Nei. Og náttúrulega, þú veist, bara ég fyrir ekki að rólir týpa. Svona laid back bara. Já. Þú veist, ótrúlega gott að vera bara í chilli, ekki með mörgum í kringum mig. Þess svona, mér leiði aldrei, ég fannst ekkert gaman að fara á tónleika því þá þurfti ég að vera í salnum. Í partíum og einhverju. Já, partíum og svona, fínt að vera upp á svið, það er bara með vinnum mínum. Bara gera það sem ég kann best. Svo get ég farið. Þannig að það, sko, ég held ég hafi drukkið bara til að vera í stemmingu, þú veist, og geta höndlað vissar aðstæður, eins og bara fullt af fólki og alls konar drasl og þú veist, og vera í partíum og eitthvað svona. Ertu með eitthvað svona félagskviða? Já, ég veist, nýgreindur með ADHD.
þannig að ég var alltaf með ADHD til dæmis eins og þú veist, ég flosnaði bara ég kláraði ekki 10. bekk sko. Og var það bara því að þú fangaði ekki upplýsingar? Já, ég gæti bara ekki verið með skilur við, þegar ég var 9-10 ára í meðalskóla þá var bara foreldrar minni kallaðir til sálfræðings og í skólanum og satt bara, það er eitthvað aðeins dreng hann hérna er algjörlega í svona með eigin heimi og þá var ég bara að teikna og gerði ekkert annað en að teikna í öllum tímum síðan fær ég að Hagaskóla og ég var aldrei með læti eða stæla eða neitt skilur og samt bara, þú veist, það var bara við strákunum varum alltaf að DJ og böllum að vorum með hljómsveit þá og vorum að spila og eitthvað svona kjaftaði síðan hérna, en ég fungeraði bara ekki í tíma og var settur í sem sagt Tossabekk með alls konar fólki í liðum, var bara frábæru fólki líka skilur og það var kannski aðeins meiri stæla en ég, já þú veist bara Ólótabelgir skilur, samt frábæri krakkar og ég var bara ekki að fungera og ég náði bara ekki að læra og ég náði ekki að fylgjast með þegar neitt það voru tveir kennarar í Hagaskóla sem voru frábæra, það var dönsku kennarinn og Þóra íslensku kennari og Baldur maðurinn hennar, þau voru svolítið fyndin og tóku mig svolítið svona þú veist, herru, leiðum honum bara að fara í myndmennt leiðum honum bara, þú veist, að chilla og eitthvað, en samt var ég í þessum Tossabekk sko. Já, en þetta, mér finnst þetta áhugavert það er svo að segja, því kona mín við áttum þess að samræðurinn daginn, hún var að segja við mig sko, hún fann að ásaka mig um þetta að vera mjög svona gleimin og hlustiki og meðtaki illa upplýsingar og eitthvað og ég var til dæmis sendur í Vestló á svona tíma og það var bara, veist, átti enga veginn við mig og ég bara gat ekki lært, ég bara náði ekki þetta bara, en hún meina ég sé með svona selektíft memory sko, sem þýðir að í sko einhverjum ákveðnum þáttum eitthvað sem ég hef áhuga á þá er ég mega fókuseraður. Það er nefnilega máli, ég er ógeðslega góður í því sem ég áhuga á. Ég er að segja það, en ég meina þess vegna spyr ég mig, áhugavert líka með veist, þú segist þú að greindur með athyglisbrest hvenær ertu með athyglisbrest ef að þú getur veitt því sem þú brennur fyrir sko 100% athygli fattar eitthvað við? Algjörlega. Það er svona áhugavert að spá í þessu sko. Algjörlega, ég er búin að spá í þessu rosa mikið og búin að lesa mig mikið alls konar og þú veist hvernig það virkar en já, þú veist, þannig að þú veist, ég hef bara ekki áhuga á það sem var að vera að kenna mér. Ég vantaði ekki sveigjanleikan í menntakerfið þá og nú. Menntakerfið er náttúrulega algjörlega rótið og menntakerfið eins og það er í dag virkaði fyrir 80 árum, 60 árum eða aldrei. Það, þú veist, en skilur við, það er verið að nota basically sama menntakerfi og struktúrun frá því bara algjörlega way back og í dag og þetta meikar bara ekkert sens. Þú veist, ég á 2 stráka, einn er að vera 17 og hinn er 11 og þeir skilur ná alveg að læra. Þú veist, einnum með núna líka grindum ADHD og hinn er ekki, en þeim finnst þetta báðum bara ógeðslega leiðilegt og svo er að fara í tónmennt og til dæmis sonur minn 11 ára, hann er búin að vera, þú veist, allt þetta ár mátt ekki snerta hljóðfærin, hann á bara að hlusta á Mozart og hann var að spyrja mig eitthvað hvort það mætti hlusta á, þú veist, Travis Scott eða eitthvað UK rap skilur, Skepta eða whatever og nei, ekki séns þú hlusta á Mozart í tónmentinni. Það er engin sveigjanleiki. Þetta er það fucking leiðilegt og sonur minn sem þú veist hrikalegt maður og hinn sonur minn er í MK og hann var að læra heim daginn, hann var að sýna mér stærðfræði og ég bara illt í öllum líkamannum og hausnum sko og ég bara fyrir mér til líf ef ég aldrei geta list þetta. Þetta er bara heilt A4 sem er eitt dæmi og svo út að reikta með eitthvað y og x og u í samband með eitthvað tákn og þú veist og útkoman er þú veist bla, en þú veist útkoman er þetta þú ert að skrifa upp dæmið okkur þú veist, ég er aldrei að fara að fokkin nota þetta. En er það ekki bara þú ert að vinna bara með annan hluta bara af heilan, þú ert að vinna í gegnum rými og sköpun og svo er rauninni, þú veist, það er verið, en allt menntakerfið miðast út frá því að þú ert að vinna bara með eitthvað svona diagnostic drasl, það er allir settir í sama bóksið í skóla. Þú þarft að fara í þetta, þú þarft að fara í þetta, þú þarft að fara í þetta og þú veist, við erum ennþá að læra dönsku sem er fyrirlegt líka.
Nei, þetta dælig. Danskan geggjuð. Já, ég veit, en það þurfa að læra Já. Það læra íslensku. Það reyndist mér mjög vel þegar ég alltaf svo fluttið til Danmarku, sko. Nei, ég er samt samlega. Þú bjóstar alveg bara, hvað? Ég bjóð þar í 15 ár, en þarna þetta er samt tímaskekkja þetta. En þegar ég var að læra dönsku, það var bara what the fuck, af hverju maður að læra dönsku maður, Jesus. Svo bara eitthvað eftir svo liðu 10 ár, þá var ég bara fluttur til Danmarkur og skildi ekki bofs. Þetta er allt. Já, ok. En menntakerfið, já, þú veist, sorry, en sko menntakerfið náttúrulega, það hendaði mér aldrei. Nei. Ég ég sé það alveg að það ekki að henda strákunum mínum og fleirum, þú veist, og Er það þaðan sem þessi drifkraftur kemur með allt þetta skóla, hjólabrautarskóli þetta, tónlistarskóli, rapskóli, hiphopskóli og allt þetta, ég skrifaði hérna hjá mér, námskeið, ég fór nú skeitnámskeið hjá henni daginn. Akkurat. Og það tónlist og hérna og ekki graff og alls konar og það er þetta púlsin, það er ekki tónlistarskólinn. Jú. En er það þaðan sem að í rauninni þessi þörf kemur? Já, allir það ekki. Það hlýtur að vera. Já, það er alveg bara pottitt. Ég hef aldrei spáð svo langt. Þú veist, algjörlega, ég er með púls sem er ég og konu mín erum púls sem er tónlistarskóli og ég flokka þetta sem svona hinn óhefðbundna tónlistarskóla þar sem við erum að kenna á bara nýjastu tækni. Og þú mátt snerta verkfærið. Og bara þú mátt snerta syndan eða tölvuna eða hvað sem þú ert að gera bara á fyrstu sekundu. Þannig að þú veist, við erum að sniðganga að læra nótur. Þannig að þú þarft ekki að kunna nótur þegar þú kemur í fyrsta tíma. Þú getur strax byrja að búa til bara takta, hljóma, taka upp og bara hvað sem er. En að magnað er sko að við erum að fá bara ótrúlega mikið af krökkum og fólki til okkar sem eru kannski búin að vera að læra á hljóðfærið sitt í 2 ár. Og þau eru búin að spila þeir langar að spila fucking metalíku eða eitthvað en þau eru bara búin að gera góða mamma í 2 ár og læra allar nótur og svona þau komum til okkar og þau vilja læra hvernig þau búið til takta og beat og taka upp og svo leis og svo spila þau kannski yfir þetta lærir ekki í öðrum tónlistarskólum þú lærir bara endalaust að spila skala og þú veist, og þú fær ekki einu svona að svo er bara tónleikar einu svona ári og þú átt að spila, þú veist, þessi lög og þessi lög sem er búin að vera að læra nótunar af. Þetta er náttúrulega bara ofbeldi. Þetta er það. Í alvörunni. Vel orðað. Og þetta ég er ekkert á móti því flott að læra nótur og allt svona, en það mér finnst má vera meira líka í tónmennti skólum, það má vera meira að leyfa fólki og krökkum og bara einstaklingum að svolítið finna sig og gera það sem vilja og nota hausinn skilur. Það ekki segja, nei, við ætlum bara að spila hérna gamlan og núna í ár. En við langar að spila, þú veist, hérna Rage Against the Machine. Nei, það er ekki búið. Þannig að þú þarft að læra bara þetta er bara alveg eins og menntakerfið. Það er svo séum bara einhverju svona bresku tepóð, hérna eitthvað, bara 1850, bara eitthvað, svona kassilettu, eitthvað þetta hétast, bara eitthvað, hárkollur og bara búm, þú veist en þannig að mér fannst var búin að ganga með þessa hugmynd nokkuð lengi og náttúrulega út frá sko hjólabrautarskólanum sem við erum búin að vera með í þessari mynd í 7 ár eða 8 ár eða eitthvað og gengur rosa vel og þá sá ég líka sko við erum að taka móti fullt af krökkum sem hérna funkar kannski ekki í hefðbundnum íþrótum sem foreldrar eru búin að prófa að fara með því fótbolta og karate og blag og körfubolta og allar íþróttir í heiminum hjólabrautir svona seinasta úrræðið til að fá krakkarna til að stunda eitthvað og ég ætla ekki einu svona að segja 99 það er bara að öllum tilvikum finna krakkar sig þarna en við erum líka með krakkar sem eru líka að æfa fótbolta og eru líka að æfa eitthvað annað og allir þetta er bara bland sko en það er mikið af krakkar sem koma og er ekki búin að finna sig annar stað það er líka til dæmis sem er ekki að fitta í þetta box og líka kannski með hefðbundna tónlistarskóla þau eru ekki að fitta í þetta box það er rosalega gott kannski ef þú vill læra hljóðfæri náttúrulega að fara í einhvern tíma og læra nótur en svo getur þú tekið þetta lengra og komið til okkar bara, Þú ert að manifestera bara kerfið sem að erunni kannski hefði átt að vera í boði þegar þú stungur ég hefði klárlega farið í púls og hjólabrautarfélag Reykjavíkur bara ekki spurning bara skeita og gera tónlist og þú veist það er fólk sem er hægt að líta upp til á báðum stöðum þú veist við erum alls konar kennara og við erum með hjólabrautarfélaginu við erum með bestu skeitarana og að kenna og alls konar þannig að krakkarnir bara sjá stjörnur
og þú veist, þetta náttúrulega bara eins og þegar við sáum í Hasabasar og það allt þannig að þú veist, þetta bara nöðsilegt virkilega nöðsilegt og já, þú veist, mér finnst líka fyrirlegt að hafa ekki verið til áður svona skóli, bara fyrir núna 2001, þú veist, þetta alls gamalt Já, þetta bara löngfæðing Já, bara löngfæðing Nei, 2021 Já. Þannig að mér skrítið hafa ekki verið til svona eitthvað áður, það til námskeið og svona en ekki bara skóli sem getur gengið að vísu Eru þið búin að opna skatepark? Já, þú veist, nei við erum ekki persónulega búin að opna skatepark en við erum með skatepark með öðru félagi en við deilum húsnæði Þið ennþá þarna niður í Súðavegi Já, Duggavegi En var ekki eitthvað pæling með eitthvað mekka? Jú, það pæling En það eitthvað sem gengur með í mann? Já og líklega, þú veist, búið að taka skemmtilega þróun beigur, sko en sko, ég er búin að vera í þessu svo lengi ég stofnaði BFR, Brettifélag Reykjavík árið 96 byrja að skeita, þú veist, 80 hvað ég gamall 9-10 já, 86 sko, ég byrja, já, þú veist var ekki Back to the Future kom út 86 þá byrjaði ég að skeita sá bara Back to the Future, ég byrjaði að skeita það var ekki aftur snúið það bara, ég vil fá svona þú veist, það var bara geggjað og já, en þannig að ég man ekkert hvað ég var að segja sko. Skatepark já, skatepark þetta búið að vera, sko, hjólabretti á Íslandi búið að koma í alls konar bylgjum búið að vera, þú veist, eins og veist bara sko, late 80s var bara að springja allir að skeita og svo datt það niður og það kannski 5% sem hélt áfram svo kemur sprengja allir hætta nema kannski 5% og alltaf svona einhverjar sprengjur en þessi kjarni sem þið hélt alltaf áfram og það þau sem að halda sinni í gangandi síðan takmarki mitt með því að eða okkar að vera með Hjólabrettafélag Reykjavíkur sem löggilt íþróttafélag núna þú veist, við náðum því inn í ISI og IBR þannig að við höfum miklu meiri réttindi allstaðar og þarf náttúrulega hjólabretti hefur aldrei verið í neinu boxi þú þarf að taka hjólabretti og setja í box nú búið að ramma þetta inn já, ramma þetta inn og svo náttúrulega bara getur þú tekið úr boxnum þegar þú búin að fá það sem þú þarf til dæmis í gegnum bara kerfinu hvernig aðsóknin í dag? Geðveik já, það virkilega góð en ekki eitthvað þessu gamla liði að koma aftur? Jú sko við erum með náttúrulega námskeið fyrir alla þú komst hvað á fjölskyldu? Ég kom eitthvað fjölskyldunámskeið hvað var það að skeita þá bara? Já, ég var svo æstur að fara hann bara svo góður, hann hafði ekkert að gera það nefndi enginn að koma með mér en ég dró dóttur hans Tryggva með já, ok og 13 ára og Kristrún hans Ágúst þetta var svona eitthvað hálfperlegt eitthvað ég draði okkur 2 hérna unglingstelpur með mér á skeitnámskeið það komið einu sinni það var svo kjánlegt það kom aldrei aftur þú varst bara að skeita en þú varst bara alltaf góður fyrir þetta sko. ég veit það ekki, þetta var geðveikt fyrir mig að komast aftur í gang sko. já, einmitt það líka geðveikt að mæta þótt að maður kann eitthvað og þá erum við náttúrulega þetta skiptist í hópa eftir getu og svona yfirleitt þá er líka bara geðveikt að mæta á til dæmis fullorðisnámskeið eða fjölskyldunámskeið og þá ertu náttúrulega komin og þú ert með öðrum og það er bara svo gaman þú lærir af öðrum og lærir af kennurum og ert síðan bara að skeita þið félagskapur þannig að þú veist að það er þú veist, þetta er líka þetta í staðan fyrir að fara bara ég ætla að fara einn niður í parka þegar maður langar að prófa aftur að skeita eða eitthvað og það þú veist endist í hálftíma þegar maður nennir eiginlega maður getur ekki gefið einhverjum 5 eða neitt sko. Eru þið með bretti fyrir fólk sem vil koma eða það tjónum þetta í bretti? Já þú veist bæði bara fyllt flest margir komið sín eigin en við erum alltaf með lánsbretti líka Ég prófaði svona longboard fyrir nokkur mánum Já ég man ekki hvað okkur ég gafst upp það er næst sko longboard, ég hef aldrei verið þú getur ekki byggt á því eitthvað þetta var eitthvað þú surfar maður nákvæmlega þetta er bara surfing þetta er surfing sko þú átti ekki einu sinni að þurfa í rauninni eða þú gerir þetta rétt sko þá átti ekki einu sinni að það þurfa að taka aðra löpina af brettinu sko nei, þú erst bara hérna þú pumpar þið áfram sko já nákvæmlega og þetta er mikið í njánum sko já og það er náttúrulega bara það sem fólk er að gera á Venice já bara taka alla lengjuna bara já ég veit bara með headphones að hækja þið þú getur séð þetta á Sæbrautinni í sumar já en heyrðu, ég er eitt sem ég er að spá hérna við erum svona að koma hérna í lokin á þessari beinagrind sko ég langaði svolítið að fara inn á svona kynjahlutverkið ekki hlutverk, kynjahlutfallið og staðan í
í dag, veist, hvað var að skate og hvað var að tónlist, hip-hop, rap og allt þetta veist, þetta var alltaf svolítið eitthvað svona stráka sko. Hefur alltaf verið, já. En hvernig, veist, hvernig er þetta í dag? Er þetta ekki búið að breytast? Jú. Nei, ekki? Sko Ísland er alltaf nokkrum árum á eftir öllum, flestum. Já. Út í einum stóra heimi er náttúrulega, þetta er búið að breytast. En líka, þú veist, það er hjólabrautarsenan er svona kjarnin á senunni, þá er ég að tala þau sem eru kannski bara svona bestir og skeita mest og svona, það er ennþá bara flestir eru kallmenn, ef ekki allir. Það eru samt alveg stelpar að skeita á Íslandi sko, og sumar orðna mjög góðar, og en úti er bara orðin sprengja til dæmis hjólabrautarseninni, og þú veist, það er fullt af stelpu skeitkrúum og merkjum í New York og Kaliforníu og svona stórborgum og Tókíó og svona, sem eru bara geggjuð. Og þú veist, það er með þess að til hjólabrautar fyrirtæki sem einblína sér, sem eru bara með stelpur í liðinu eða tíminu, og eru að selja bretti og hérna gengur alveg sjúklega vel. Svona feminist skate company. Já, og heitir Mjá. Geðveikt sko. Og þú veist, þannig að þú veist, þarna er orðið bara rosalega vakning sko. Og líka bara, þú veist, þær eru ógeðslega góðar og bara töff, og svo er þetta bara fyrir alla. Þú þarft ekki að vera bestur, skilur við, eða best. Þetta er náttúrulega, hjólabretti snýst fyrst og fremst, og hefur alltaf gert, nummer 1, 2 og 3 er að hafa gaman. Þú veist, og bara, þú veist, hjólabretti fyrir mig lendi í alls konar sitti, skilur við, ég gennum lífið eins og flestir bara. Hjólabretti eru alltaf bara haldið mér hérna bara hvað maður að segja, haldið mér sein, þú veist, haldið mér bara vefni, haldið mér, hjálpa mér bara. Alltaf svona eitthvað safe haven. Já, og líka þegar þú ert að skeita og gleymir öllu öðru á bara sekundu, og þú ert bara að skeita í 2-3 klukkutíma og gera ykkur trikk og skeita með vinum eða einn eða hvað sem er, gleymir öllu. Gerur þetta ennþá? Já. Alveg helling. Strákarnir, eru það að skeita? Já. Þeir eru að skeita, en sko ótrúlega fyndið, reyndar sko. Ég hef náttúrulega svaka skeitari, skilju, og brett út allt heima, maður upp á vegg og eitthvað rugl sko. Og þeir skeita og allt það sko, en þeir eru bara sjúklega góðir í fótbolta. Og það er bara fótbolti. Það er allir bara í fótbolta og allir horfa á fótbolta allan daginn heima. Og ég er eitthvað, nú er ég bara orðinn svona einn út í horni, bara að horfa skeitvídeó. Þú horfir ekki fótbolta? Jú, ég horfa fótbolta. Og ég æfði fótbolta, alveg helling. Ég æfði fótbolta í mörg ár. Þangað til að ég hætti bara einn daginn í fótbolta og fór bara all in á bretti. Og pappa var svo, ég var talinn, frekar góður í fótbolta og svona komin í unglingalandslið, pælingar, átti að fara að spila með eldri og svona, og svo hætti ég bara fótboltaskeita. Pappa var brjálar, ég held að hann tala við mig í 3 mánuði. Skandall. Þú veist, það var ekki málið sko. En þeir eru bara, ég horfi á fótbolta, en ég horfi náttúrulega miklu, ég horfði ekkert á fótbolta fyrir kannski nokkurnum árum núna, eða þeir voru alltaf að horfa á fótbolta. Og ég meina eldri guttinn sem er 17, skilur, hann er mjög góður á bretti, en nú er hann komin þangað, hann er bara komin með samning, þú veist, umboðsskurðstofu úti, hann var að skrifa undir samning á hjólabretti? Nei, í fótbolta. Hann er á fótboltasamning í skólanum, pluss það að hann er farin að spila æfa með meistaraflokk, og það er bara, hann er komin á það stigi, hann má bara ekki með sig. Þú veist. Það má hann ekki skeita? Það má hann ekki skeita. En hann langar ekki að skeita. Og hann mætir oft og skeitar, en það er ekki vinsælt. Þú veist. Ég er hryggbraut með á bretti. Já, það? Já maður, ég hef með sýndi myndir það. Nei, það hefur lostin á spítala? Ég lá bara spítala í 2 mánuði. Veitu hvernig var það? Skárum hérna alveg bara, fóru inn maður. Varst það skeitslis? Ég ætlu að vakna bara svona. Nei, ég hann að datt á svona, á bara pípu og svona lillin mínirampi. Brákaði mér hryggja liðin og svo kom straptukokkar átu upp þarna 2/3 á einum liðinum. Nei. Já. Mér óaðvitandi. Mikið, já, varstu að djöflast? Ég var bara korter í hjólastól, sko. Svo var bara beintinn á spítala. Eftir slys. Og læknirinn sagði, ég á þetta mér að sá skýrslu bara, Gunnar Danvíum má ekki stunda hjólabretti. Nei, í alveg? Ég mátti ekki, ég var settur í svona spelku. Átti þetta alveg?
það sem að skrifa? Já, örugglega, ég er með læknaskýrsluna, ekki sýnt ykkur það til. Já, bara rammið inn, sko. Og ég var settur í svona spelku og var í því bara spelkunni í ári eða eitthvað. En þá keypti ég með BMX, sko, keypti ég mér Haro. Já, geðveikt. Og eins og það var eitthvað betra. Já, einmitt. Það er aldrei að fara með þessu. En skeitaði aldrei aftur fyrir en ég kom til þín á fjölskyldunámskeiði fyrir 2 árum síðan. Í alvöru? Já. Alveg rétt, þú sagði mér þetta. Það var liðið 30 ár. En það er alveg magnað því að það var eins og að hafa bara skeitað í gær. Já, þetta er bara líka með mann. Þetta er svo hjóla, sko. Þannig. Maður er auðvitað svona smá reyðgæði fyrst, sko. Já. En svo einhvern veginn þetta kemur fljótt. Geggju tilfing maður, lenda fyrsta kickflipinu og eitthvað, bara what? Klikka, sko. En varandi svona, eins og með, þú slítur að sjá þetta á senuna eins og í albúm, það er með alla tónlistina og til ekki bara í hip-hop, þetta er bara alls konar music. Ég meina, hvernig með kynja hlutfalli þar eins og í hip-hopi og svona, er þetta ekki orðið gjörbreytt líka? Jú, bara algjörlega. Er þetta ekki bara allt bara eitthvað mix? Jú, þetta er bara mix, bara öllu. Og er ekki eitthvað svona meira bara svona 0 tolerance fyrir eitthvað svona bullshiti og eitthvað svona vera eitthvað það lítlum konur og eitthvað það er bara búið. Tík þetta og tík hitt og eitthvað, það má ekki lengur. Nei. Munið ekki eftir þessum gaurum, eins og Easy Ímar, hann var alveg tröstur. Það var ekki konur honum, það var bara tíkur. Já, bara bitches. Það má ekki lengur, hann okkur. Bitches and hoes. Já, einmitt. Bara tíkur og hórur. Já, það er bara spáði ekkert mjög vinalegt, sko. Nei, þær voru fylgda líka á þessum tíma. Þeim var alveg saman. En þetta er búið, ekki? Þetta er búið, sko. Ég meina eins og Snoop Dogg og þessi rappara maður, þeir og Dre og þú veist, þetta var bara bitch and hoes bara í öðru hverju öðru. Nei, þetta er ekki í dag. Þetta var ekki vinsælt, sko. Er ekki en jú, þetta er samt hjá alveg sko hörðustu rapparunum eins og í Englandi. Þú veist, ég hlusta mikið á svona, hvað maður segja, svona semi-underground rap frá Englandi. Og veist, það er eitthvað meina svona aðeins meira varið í það í dag allavega heldur en það sem er að gerast í Bandaríkjunum. Boom-bap-rappið, þú veist, gamla 90s beatin og það allt. Það er að koma svolítið aftur í Bandaríkjunum og er svona undergroundin að krauma. Þetta vinsala rapp í dag er bara náttúrulega fólk ekki að fá ógeða þessu. Þetta er bara pop, skilur, allt með þetta autotune, skilur. Og fyrir mig er það bara koma ógeða því. Þú veist, og ég svona UK-rapparinnir, þeir bara hafa aldrei notið autotune. Og í einu lagi, man ekki með hverjum, skilur, hann er bara dissa Bandaríkjamenn og segir bara eitthvað, þú veist, ertu að nota autotune því að fucking röddin er svo umulig. Þú veist, hann er bara að segja bara við að hætti þessu. Og þannig að þú veist, það hlýtur að koma að því bara, þetta er búið að vera allt og lengi. Það er búið að vera bara 10 ári eða eitthvað. Allir að nota autotune bara. Það er algjör misskilningur. Algjör. Þú ert ekki komast áfram að réttu forsendum endilega. Nei, einmitt. Það getur það verið útlitið annað. Wet ass pussy. Já, ég veit það. En það, í dag á Íslandi til dæmis þá, eins og við sjáum í gegnum albúm, fáum náttúrulega bara endalaust að efni sent til okkar, fréttir og þú veist, innbönd og allt saman. Þetta er bara 50-50. Og við fáum alls konar stöf og sumt er, þú veist, betur en annað og allt það. Stelpunar eru líka það sem er mest cool finnst mér núna það eru bara, til dæmis, að prodúsa allt, það var ekki þá. Nei. Það var yfirleitt að strákarnir kannski prodúsa og stelpunar kom inn og rappa eða syngja. Þú veist, það er alveg þannig ennþá út í stóra heimi, ég meina, til dæmis eins og bara, hvað maður að segja, þú veist, Dua Lipa eða eitthvað, þú veist, það er bara 14 gæjar sem semja eitt lag eða eitthvað, þú veist, en hér á Íslandi það er mjög mikið af stelpum sem eru farin að prodúsa sjálfar, þú veist, ekki búa til lögin bara sjálfar og syngi við það og gera hitt og þetta, þannig að miklu meira bara, þú veist, frá að bara á alla leið, sko, sem er mjög cool. Og er þetta ekki orðið líka svona politist? Ég meina bara svona, veist, það er ekki bara verið að eitthvað að rappa eitthvað spinnes og eitthvað bíla og eitthvað kjaftaði og eitthvað rugl, er eitthvað svona yfirbórskent, er þetta ekki meira að fara svona einhvern veginn í svona kjarnan, í svona eitthvað pólitísk málefni og eitthvað svona sem skiptir máli? Ekki að þá. Nei. Þetta er bara að gæja að rappa með eitthvað stelpur og bíla, sko. Já, og merkjavörur og eitthvað. Og merkjavörur og eitthvað. Og stelpunar, þú veist, það er náttúrulega ekki mikið að stelpur upp þannig síðan. Það er ekki eitthvað dætur og Cell 7 er ennþá og þú veist, það vantar kannski, þú veist, eitthvað svona ferska stelpur til að koma inn. En það er náttúrulega, sko, allt þetta rap sem er í gangi í dag. En Reykjavík dætur, þær eru mjög svona feministkar, ekki? Það eru mjög feministkar. Algjörlega, rosalega. Og, en sko, ég veit ekki, sko,
meiri hlutin af rappinu sem í gangi í dag á Íslandi sem ég hef allavega heyrt. Ég að tala svona yfirborðsrjóman sko. Þar náttúrulega bara flest allir að tala annarkvort stelpur og bara eitthvað sjá eftir þeim eða eitthvað prikið eða B5 eða eitthvað og kannski einhvern bíl sem þeir segjast eiga en eiga hann ekki. Þetta svo svona minn skilur hann tekur alltaf strætó í skólan. Ég ætla ekki að nefna hann upp sko. Það var eitthvað gæi sem var að rappa einhvern glænýjan bíl sem hann var að kaupa og eitthvað bla bla bla. Svo á hann ekki henni bíl? En bara hann alltaf sjá hann í strætóleginu, skilur ég vinninu. Þetta alltaf, þú veist, þetta alltaf bara galið. Galið, þetta alltaf... Finnst þér ekki þurfa að óna það sem þú ert að rappa með að syngja, skilur? Mér finnst það. Já. Þú þarft að hafa, þú veist, rappin alltaf gekk alltaf út af það. Þú ert að tala skilur skítin eða ein reynslu eða þú ert að létta á því, þú ert að segja eitthvað. Það svona fengum menn alltaf mistu credibility eins og til dæmis, ég þekki svo sem ég veit ekki hver sannleikurinn ekki, eins og með Biggie Smalls að alist upp í þetta og ekki eða ekki sko. Og ef það kemst upp svik síðir, þá ertu fucked. Það bara þannig. Það bara career over, skilur. Það bara, skilur, það eru afleiðingar sko. Já, menn þú gast ekkert verið að rappa eitthvað sem var ekki real, það varst ekki real. Nei. Skilur við. Og líka, þú veist, ég veit að þið þekkið það. Að sko back in the day þá það var ekki cool að vera sellout sko. Þú veist. Og ég var boðinn að vera í 100 auglýsingum meðal annars einhver skýrstrákur og eitthvað skilur við. Fuck skilur við. Já, fari hérna, þú veist, 500 kall ég bara það verður búin á morgun. Þessi auglýsing, fólk mun alltaf muni eftir mér sem í þessari auglýsing. Það bara nei, ég segi nei við öllu, ég hef aldrei gert neitt. Og það bara þegar maður vildi ekki vera sellout. En svo í dag... Ekki fyrir hvað sem er? Hæ? Ekki fyrir hvað sem er? Nei, bara ekki séns. Og þú veist, í dag eru allir sellout. Ja, þú veist, sellout. Þetta er bara tekjuöfluna leið í dag, skilur. Já, það ekki til í dag að vera sellout. Þú veist, af því það eru allir, það vilja allir fá þetta til sín, sem eru náttúrulega bara, já, eins og þú segir, þetta er lítið land og þarna eru tekjur. Maður skilur það nú svo sem alveg ólíspeysur og eitthvað svona rugl já, maður skilur það alveg að því að fólk vil alltaf lifa á þessu þú veist, í dag og gera þetta lifibrið og allt það við náðum því bara mjög snemma en hvað með eitthvað svona ógeðslega ríka svona pappastráka eitthvað, veist, úr Garðabænum sem vilja láta það lítið út til þess að séu ykkur gangsters úr gettónu hvað er það? Skilur þú, og hafa aldrei að gera nokkuð skapaðan hlut. Er það ekki svolítið svona fóni líka? Það bara algjört rugl. Ef þú ert ríkur pappastrákur úr Garðabæ. Akkur ónar það ekki bara? Ónar það, einmitt. Vertu það bara. En verður þá ekki bara rappa það? Já, ég meina þú veist, auðvitað. En þú veist, ef þú ætlar að vera rappari, segðu þá kannski, mér finnst kannski, þessum alltaf mér skít, skilur. Þú veist, ekki fólk að upplifa eitthvað skít? Eða þetta allt bara eitthvað... Það dislug. Hún hætti með mér og var okkur slæðilegt. Þú veist, fæn. En þú veist, það er ekki búið til heila plötuna, sko. Nei. Þú veist, og kannski 3 plötur. Þú mátta, en þú þarft þess ekki. Mátta, þú veist, frekar þreytt, sko. Já. En þú veist, ég náttúrulega, þú veist, fullt af góðu stöffi í gangi líka í dag. En þú veist, ég alls ekki að dissa eitthvað þannig, en fyrir mitt álit, þá finnst mér alveg kannski og hann eitthvað pung já en Móri, hann svona hann komur alltaf pungin sko hann kom með pungin já, hann kom líka, já hann var fyrst, þú veist, þessi eina plata var alltaf geggjuð ég var að græni fingur í morgun sko já, það við vorum með Kíló en dag, Kíló geggjaður hann flottur hann með risagrótarur já, og hann líka, hann geggjaður rappari hann bara býr já, tæknilega séð já hann svona talin alltaf mjög fær taknilega en hann kannski ekki allt spilast eftir bókinni sko. Nei, alls ekki, akkurat hann, já, Steini það þarf að fylgjast eftir, þetta er ekki easy skilur. Nei, það þarf að fylgja öllu eftir og þú veist, þetta er alveg, þú veist, ef það ætlar að gera þetta vel og gera þetta alvöru þá þarf það náttúrulega bara investa og vera bara all in þetta er 24/7 sko. Þú getur ekki verið bara að gera eitt og eitt lag og þú veist, þetta er eins og ég eins og komst inn og áðan hafði ekkert verið að spája að fara sóló Jú, ég hafði spáð því og ætlaði að gera það og eitthvað svona og gera eitthvað tónlist en síðan alltaf var ég bara eitthvað rugli ég kynntist sem gerir ekkert í rugli svo kynntist ég konu minni og ég var edrú og síðan bara mjög fljótlega bara byrjuðum við bara komum bara börn og við byrjuðum að stofna 3 fyrirtæki og
allt í kringu það og meðan áttum þessi börn og allt í gangi bara og þú veist að stofna og reka 3 fyrirtæki sjúklega mikil vinna og eiga 3 börn, bara lítil börn, sjúklega mikil vinna þannig ég bara svona meðvitað setti bara já ok, herri, ég hef bara ekki tíma í að gera neitt. Nei, þannig að þú tekur bara með þetta ákvörðinu það. Já, en núna ég orðin svolítið graður sko. Getur ekki bara tekið eitthvað svona jólahlaðborð með Steppa og Eyva eða eitthvað svoleiðis? Shit. Já, en þú hefur sett fókus í eitthvað að byggja eitthvað foundation. Já, einmitt. Svo núna eru krakkarnir eitthvað bara fannir að gera bara sitt einmitt. Og þú búin að byggja upp eitthvað foundation. Já. Þá getur þú farið að það vantar aftur svona house, old school eða svona hardcore house. Ég búin að vera svona og þú mátt það? Já, ég get gert allt sem ég vil maður. En sko, ég náttúrulega, þú veist, ég svo mikil svona underground hundur. Ég hlusta á pop og allt og saman, skilju. En tónlistin sem ég hlusta á, það voru fáar að hlusta á það. Þú veist, þetta bara mjög underground. Ef þú ferð á eitthvað streymisveitur, þá þið kannski með, þú veist, mest, þú veist, 15.000 hlustendur á mánuði. Og þetta vanalega eitthvað techno. Þú veist, eða svona, já, techno, mjög mikið techno. Og alls konar techno. Og þannig að mér langar, þú veist, svolítið að blanda það öllu saman og ég búin að vera að tala við nokkra félaga sem, þú veist, í bransanum í Bandaríkjunum og Japan og svona og kollaba og ef ég myndi gera það, þá myndi ég vilja gera þetta vel og gera þetta stórt og fara bara all in, þú veist, og kollaba með stórum nöfnum úti og ég er búin að hafa samband við og allir eru game þannig að, þú veist, þannig ég alveg fara þangað. Er þið það solo? Eða bara sleppa því. Er þið það eitthvað svona solo? Já. Og ég svona, þetta allt í hausnum sko áhugavert og ég þarf bara svona ok, ætla ég að gera þetta ég er búin að tala við, þú veist, uppáhalds tónlistafólkið mitt þau eru til ok, ég hef allt í þetta en þú þetta hugur ekki þannig sko já, ég er bara all in sko þú veist, ekkert mál fyrir mig að gera plötu og ég veit hún er bara fucking geggjuð en það er bara spurning hvort ég nenni að fara í henn að pakka eða þá bara gefa þessu plötu svo bara búið skál það er ekki að gera neitt meira spila kannski einu tónleika eitthvað staðar og inn á úti og eitthvað svona máldönd svo bara aftur að hanga með krökkunum sko. Hóra fótbolta með barnaböndunum já, með barnaböndunum og hóra fótbolta já, Davíð, ert þú með eitthvað? Ég er bara að vera ansið góður sko ekki? Búið að vera alveg magnað sko Við erum búin að fara yfir þetta allt sko Við erum öll Þú er búin að vera rosa mikið svona podcast-viðtölum, ekki? Nei Jú, eitthvað Ég fór til Sölva sko Já Er það opinbert? Nei, ég veit það ekki Jú, ég var eitthvað, ég gæti hlusta á það eitthvað svona hluta, já, það var já, offline en samt online Já, eitthvað svoleiðis Já Finnst þið gaman að koma í svona viðtöl? Já, mér finnst gaman að shooting the shit sko Já Þú veist, líka við gott fólk sko Gaman að koma einhvern veginn og fá, er ekki gaman að koma og einhvern veginn að raða draslinu einhvern veginn aftur niður alltaf? Jú, það er maður ekki að gera það öðru hvori? Jú, þú veist, annars myndi ég aldrei gera það setja þetta drasl í samhengi já, og mann sé svolítið svona lífsmunstrið þú veist, ég er búin að vera í svona magnað, þú veist, ég er búin að vera í bara sama bransa bara frá því að byrja á bretti og hlusta á rap og eitthvað danstónlist og allt þetta ekkert annað og ég er ekki búin að gera neitt annað í lífum þú veist, jú, eins og börnum eitthvað en ég er búin að vera alltaf í þessu það er old school sko. Já, ég hef aldrei breytt eitthvað þú veist, jú, þú veist, ég breyti alveg ég stofna, þú veist, þetta fyrirtæki og þetta fyrirtæki en það tengist allt Þú ert ekki sell-out Ég er ekki sell-out Fyrir gröfina þá stendur það bara Steinafjallsted, no sell-out Það ekki? Jú, engi spurning Svo voru við fann að ylsa netgíru á næstu viku Já, ég mitt En þú veist, þetta var alveg, þú veist ég veit það ekki Þetta var svo fyndið sko back in the day maður var frekar sko maður frekar fór á nonna þegar maður verið reikning heldur en að vera sell-out sko. Og ég borðaði nonna, þú veist, borgaraði kannski bara, þú veist, 5 sinnum í viku af því að ég var ekki sell-out en þeir sem voru sell-out, þeir voru bara steik sko. En mér voru skýt saman Það er gott Þannig, já Þetta með ykkur loka orð Dun Stikkum upp Nei, mér finnst að fólk í dag ég held að fólk sé alltaf mikið að velta sér upp hvort það geti gert hluti og ég hef oft fengið þessa spurningu fólk eru að koma tíma og segja hvernig hérna þorður að stofna þetta hvernig þorður að taka skrefið
hvernig þorður að gera hitt og þetta málið að það hefur aldrei verið fyrir mér og ég hef aldrei spáð í því og ég þóraðist eða ekki, þetta áhætta fuck it, ég gerir það þetta bara eins og við tala á með skeitið þú takmarkaðar af ótta akkurat, klálega og getur gert allt sem þú vilt stundum feila það, stundum ekki en það feilar ekki nema þú hafur ekki trú á það skilur við shit man, ég var að horfa heimildamynd búin að sjá nýja heimildamyndin um Elon Musk SpaceX sem hann á Netflix er þetta fucking ape shit að e-mail maður verður þess að horfa? Já, ég búin að fá smá álita á þessu manni eftir ég sá þessu mynd sko. Þetta er náttúrulega nákvæmlega þetta er insane, selur PayPal einhverju $100 million árið 2000 eða eitthvað sem var alveg ágætlega mikill peningur þá og hann bara eittið í öllu bara í einhverja rakettur algjörlega óaðvitað hann vissi ekkert hvort þetta einu myndi takast sko. Það er nefnilega málið og hann bara tekur næsta skref bara gefst ekki upp sko. Nei, það er nefnilega málið, þú bara keep going og þú veist, af hverju ekki við erum bara hérna á þessari jörði, bara smá stund af hverju ekki, hvað gerist hvað, þú veist gerist eitthvað svakalegt jú, geti fest upp í sýslumann í 40 ára stimpla who cares maður nei, ég er að segja að það er það sem gerist ef þú tekur ekki skrefið já, ég meina bara gerða það sem vilt maður og bara hjóla í hluti þú veist, og svo bara en það er alveg magnað líka að ég hef aldrei spáð í því þú veist, ég gerir þetta, ég hef aldrei sest niður hver eru áhættu þættinir hvað er þetta ég er bara ekki að herra, ég geggja hugmynd maður, ok svo kannski hún að mallast í hausnum í kannski einhvern smá tíma þá ekki til bara svona, já, þú þarf að fá geggja maður, let's go svo bara fer ég bara og ég bara kaupi kendulu og bara græði þetta og gera logo og bara leiði húsnaði og bara fer og retta græjum og bara allt í gangi og svo bara er ég búin að auglýsa námskeið og það er fullt þetta er ekki gemminsindi geggja, amen bara let's go ég held að það sé máli let's go heyrðu já, geggja að fá þig takk indislegt Við ætlum að lesa hérna smá texta frá sponsor svo ætlum við að lesa það út með gjöfum aha, er það? Já, sko, ég náðu ekki kombucha við vorum ekki með neitt frá þeim í dag Nei, við erum sponsorar af Dr. Pepper þetta var svo vont í minningunni en þetta er eitt besti drikkur sem ég drukkið geðveikt farði krónuna í Lindum þeir eru með vanil og cherry Já, með cherry Dr. Pepper cherry Dr. Pepper double twist við erum ekki eftir cherry coke Jú, þú farði það heim upp í sjoppu ég fer stundum sér fyrir hangað að kaupa það Er þetta eitthvað sigurlustrast? Það er ekkert mikið að þetta bara frekar hold En ok, en á ekki að fara aðeins með textan kombucha textan, samt Jú, algjörlega maður Náður ekki í þig? Nei, ég er ekki með síman hjá ég er bara með e-mail Þú kemur alltaf að hendur eitthvað kassi í mig Hvernig sendur ekki brefdú? Ég veit ekki, ég finn út úr þessu En ok, kombucha hefur afgerandi áhrif á þarmaflóruna Þar hefst taugakerfið Ef þú hefði drukkið meira kombucha í fortíðinni þá kannski væri ekki að fara í rassaspeglun 9. maí 11. Ristil og maðaspeglun, já Bæði á sama dag Já, sama tíma ég veit ekki hvort þetta er double penetration Þetta er double, sko Já, nei, sama dag Sko, maðaspeglun er verri, sko Er það? Já. Ég er ekkert þess að Er þetta ekki svolítið hardcore að vera að fara á sama degi? Jú Og svo er hann að koma í vitan kvöldi, sko Já, ég frekar hérna easy going, sko Þetta er bara fínt Ok En allavega, taugakerfið, hann hefst í þarmaflórunni og veist, hann þarmaflóran eða kerfið, það er svo basically ónæmiskerfið, þannig að ef það er jafnvægi og allt í þarmaflórunni er í lagi, þá er ónæmiskerfið að virka mun betur og svo hjálpar kombucha heilbrigðum gerlum í kviðinum. Það er líka ógeðslega gott. Það er geggja gott og þvottahúsið elskar kombucha. Það er mjög gott. Herru, svo er það gott CBD. Sko, ég ætlaði að kynna hérna þessar óljur hérna CBD og CBG. Herri, ég er búin að vera mjög forvitin að fara hvað er CBG. CBG er sko, ég skal lesa þetta eins fyrir þig. Sko, ef þú ert með plöntu þá skilst mér að CBG er svona móður kannabinoidin. Þannig að ef þú ert með 95% CBD í plöntunni þá er bara rétt 5% staði CBG. Og CBG er sko basically sko hann bætir líðan þína allhressilega og ræðst á taugakerfið og mjög öflugan hátt og altså bætir svefn og getur virkað mjög verkjastillandi og þetta er mjög vinsælt fyrir fólk sem að kannski díla við eitthvað svona almennilega kvilla eins og hérna krabbamein og svona vesen sko. Eitthvað matarlist og þetta chill out dótina, þetta er sko vatnsuppleiðsanlegt, þetta er sem sagt 2,5% CBD og 2,5%
CBG, ég skal lefa að smakka þetta hennar eftir þegar þú búið með jönnið. Þetta er hérna þetta er mjög sérstakt á bragðið, þetta er geggjað gott sko. Ég tek þetta fyrir svefnin og ég er alveg steinleik. Og svo er ég með þetta hérna, Take the Spotlight. Þú er svolítið vanið því stinni. Water, þetta er sem vassupplösanlegt, þetta er 5% CBD en með eitthvað sem heitir L-theanín og Green Tea Extract. Þetta er það sem ég nota á morgnana. Right. Þetta er líka gott stöf sko. En var þetta góð þá bara fyrir daginn og þú tekur þetta morgnana? Já. Ég tek mikið CBD sko. Ég tek 4-faldan skamt. Já, ég er alveg þar. Já, ég þarf þess því ég er svo tjónaður bara. Almennt. Ég er bara svona, annars er ég bara með tögkerfi utan á mér sko. Ég er svo jólatrí. Tómur rugli sko. Já, ég efast mjög á lífið að það verði ekki fyrir CBD. CBD bjargar mér bara helling. Og svo líka bara út í ég er gamall stoner og þá sérstaklega eins og þetta með blóminn, þetta hennar stöf. Varst maður að finna lyktin af þessu? Já, ég fekk svona. Þú átt svona? Já, ég átti svona. Átti svona. Þetta er ég gamall stoner sko og ég misnotaði THC í mörg ár. Ég er búinn að semja frið við plöntuna. Skilur hvað þið? Og það var mikilvægt fyrir mig því edrumennska mín, hún mátti ekki markast af að vera keyrð áfram af einhverjum svona óttablendinni tilfinningu eitthvað til plöntunar. Fattar eitthvað við? Þannig ég er búinn að taka CBD til mín og þetta er 0,2% THC snefilmagn. Búinn að taka það til mín, embrace það og það er peace. Skilur það? Ríki friður. Herrum, sko, allavega bím bara búm. Já, við erum með afsláttarkóða upp í búð sem er þvott á sig með litlum stöðum. Lehmann hérna, bollinn. Sem hann gefur 15% afslátt. Nice. Og svo er einhver áskriftarleið líka sem gefur 20% afslátt. Og þetta er allt í boði upp í gott CBD, upp í Urriðaholtsstræti eða besta stöfið. Þetta er besta stafið. Ég er búinn að prófa þér rosa margar olíur. Já. Nú er ég eingöngu bara í þessum vörum frá gott CBD. Já, enda eru þeir að selja í Hagkaup, Livju og Garðsapotekum eða öllum apotekum bara held ég. Og hérna út af því að þeir eru með almennilega vörur. Ekkert white label. Akkurat, það er bara langbest. Og hefur bara, maður finnur rosa mun bara á það sem ég var að taka áður og þessu. Þarna fór þetta að virka. Geggjað. Amen. Og lítur líka vel út. Herðu, ok. Sko þú búin að tala svo vel gott CBD og þetta með unglingaheimilinu þá ætlum við að sko Siggi sagði mér daginn að við ætlum að lifa fólki að velja milli þess að fá handaburð eða bólukrem. Og ég bara ok Siggi minn, ég skal reyna það. En það sem þú búin að tala svo vel gott CBD þá ætla ég bara að láta þið fá bæði. Gjör svo vel, þannig að þú ert með unglingaheimilinu sem er með unglingabólur. Þú ert þurra á höndunum þegar vantar svona handábur. Ég er hellegur á höndunum eftir sandpapirinn og breiðaklinu. Nákvæmlega. Já, þetta er bara fullkomið fyrir því sko. Þetta er bara besta. Heyrðu, svo eigum við svolítið af þessum glasamáttum hérna. Ég er bara að gefa þér. Þetta kemur frá gömlum sponsor sem við ætlum ekki nefna nafn, en þetta er sem sagt korkur. Korkur er gott stöf. Korkur er geggjastöf. Gjör svo vel. Það er búið til allt úr kork. Allt saman, basically. Ég er að fíla þetta sko. Já. Við erum ekkert sell-out sko. Þetta er ekkert sell-out sko. Nei, við veljum mjög vel. Ég er coaster skæi. Sko, bara, þú veist það, ég er svo leiðilegt að ég með ekki tala korkin. Þú mátt það svo vel. Já, en sko, málið er, það sem að seldi mér hugmyndina að vera sponsaðar af korkinum, það er sko að því meira sem þú framleiðir af korki, svona stöf, því neikvæðari kolefnisspor skilur framleiðslan eftir sig. Þetta er nefnilega insane. Þetta var alveg revolutionary. Þannig að því meira sem þú framleiðir því betra fyrir umhverfið er það því þú þetta rækta fyrir tré. Sama með hampinn. Quercus superin, sama með hampinn. En sko við erum á svo miklu villigutum. Ertu að grínast? Í allstað. Já, ég veit. Og það gæti verið löngu verið búið að snúa þessu. Já, þetta er að gerast. Þetta er að gerast. Hægt og rólega. Lifi hampurinn, lifi korkurinn. Akkurat. Steini, geggjað að fá þig. Takk, bara takk fyrir að hafa mig. Og peace out, þá getur næst. Peace out. Peace out, takk. Takk. Frá náttúrunni til þín.
Gott CBD er einfaldlega betra.